Niki cang beli-beli wak meribi. Cang lokak. Kak, itu nama Biasa aja, kita masih kecil gitu lah. Aduh, begini, rene lu, lu, rene lu. Ojok rene lu, rene. Marono, Bi. Apa artinya marono? Senama. Wah, senama. Oh, mau benar artinya mau ibu nih. Itu malah aku. Beli. Yang dot pesu, Beli. Ikan. Dija dek pesuang, ah. Aduh, saya bilang. Ini lemu jaruh. Dija dia kena musang, itu musang. Tunang yang takon coba ditu, Beli. Oh, lu nggak tunang, eh? Malah ada paling bagus baju oranye. Baju oranye. Tawang, Beli, nya nadane. Ini nadane, ini nadane. Pak Wirasi. Pak Wirasi. Tinggal, Beli, setia ya kembali yang pedidi dan tegak ke dalam. Aduh, ini waduh, ini cerita mau kinyih. Bekejang sawang. Bo mandako, bo mandako. Dija pesan Pak Wirasi. Ah, biar mesti kacau. Di tengah apa di sisi? Ah, tuh. Di tengah, di sisi. Jadi gitu loh, sih. Jadi Adi sing. Yang di tengah, engké, yang di tengah. Men di tengah tanggung jawabnya ya Pak Wirasi. Yang di sisi. Men di sisi. Engké, goreng dia. Uang, ada tanggung jawab Pak Wirasi. Oh, katanya yang murah, jadi yang di sisi. Kalau mau goreng, murah ya. Pasti beli saing murah-murah beli ya. Beli nyén. Beli mah, jadi mau beli meja makan. Buat Pak Wirasi ini, nah, ini kan gambarnya ada Pak Bayu kali. Bayu lah, tenang, halo, kan ini Bayu. Pak Bayu, anu, isi kendang tuh bagus kan, beli? Aduh. Jangan aduh, padahal ya. Nak, Mbak yang lah tenang, dini nawang. Iya, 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 iya. Beli, iya, apa beli Jordan kemarin, ah? Terkejut, loh. Aduh, beli. Dia lagi saya. Pantes jegég nih, nak, beli. Ya, mau punya, ya. Ini, dah. Nyén jegégan, beli. Oh, jegégan. Halo. Men ibuné cocok asané, beli. Patuhné, jegégné, beli. Oh, jegég, Bu, Bu, Nyai. Ampun dados, Bu. Tapi masih cantik, beli. Cantik, Bu, betul. Ada niki ibu-ibu PKK desa napi niki, nggih? Tuka. Oh, desa Tuka. Tuk, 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 Tuka. Desa itu. Desa Tuk, tuk, niki, Pak. Tuka, Tuka. Tuka. Tuk, tuk, tuk. Boleh, beli. Nih, ya, tunang yang nawang, beli. Ya. Pak, kita boleh ke Bali, Pak. Ibi. Oh, ibi. Nak, nak tuni, Pak, ada bapak-bapak ngoreniang. Pak Wirasi koné ditu di Selat Pasih, ha? Juangné. Jadi mau balik ke Bali, Pak. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa apa bahasa Jawa? Ngerti, beli. Wah, wicawa sing bisa masuk Jawa. Nah, jadi zaman semua modern. Oh. Bahasa Inggris mana bisa? Oh, bahasa Inggris. Hai, beli Wirasi. Where are you come from? You from here or you from Jawa? Yén di Bali lén bahasa Inggris itu. Bali lén. Where you come from gitu. Where you come from? Adi kedék kan bapak ini. Iya, teman bapak. Bukan. Senyum, Den. Senyum. Senyum, Den, Pak, nih. Nambah Ibu, Ibu Wirasi dong. Jadi ngecén tuh. Oh, dulu dadi mantri, itu dadi mantri. Ini dadi mantri mah itu. Tuh mah tuh. Oh, niki. Aduh, Ibu, ampura nggih, Ibu nggih. Tadi tak rayu bapaknya loh. Oh, ponakannya. Oh, berarti né ibu né, Beli. Ponakané niki. Tadi lu jegég, ponakané bapak. Tadi juang tiang nika, Ibu. Wah. Oh, cucu. Amun kéto, mun kéto buang mana? Eh, tapi tadi masih Beli. Nawang Beli mun kéné mbok ngelah sertifikat, pasti nawang Beli. Sedang hitung sertifikat, tahu hitung megelah. Hei, lo sertifikat ada, tanahnya banyak. Anyit sekak, Pak. Dangin Sanur mana? Men dangin Sanur, eh, dangin tempe, dangin apa? Wih, dangin tempe, sing dangin Sanur. Lod, nih, lod Sanur, dangin tempe. Adi Beli nah. Oh, Pak Wirasi dah kau ni. Oh, saya temu jak dua. Eh, mungkin. Lanjut, Beli. Nah, ingat lu. Aduh, Bapak, adi paét-paét, Pak Cit, jangan. Wéh. Misi mana? Encok, encok. Kenapa? Wéh. Main, main, main. Bawa bapak tuh, Pak Gandum tuh. Pak Gandum? Ah, bapakné peneliti sing bawa. Oh. Nak bapak yang cuma. Ah, cuma bisa jadi bawa main bapak, ah. Nak, nak, mentol lén to, Bli. Oh, lén to, lén. Nak bapak yang sing mangku bentuk kan mangku. Jero mangku. Atu Aji. Oh, Atu Aji. Oh. Ampura Atu Aji. Ah, tuh. Tumbén tiang ka griya. Ah, tuh, waduh, Pak. Mang bisa raga matur, mang bisa nyero. Aduh, Bli. Ya. Demen ati dini ngayah, Bli. Aduh, nak ayah ujan bisa jani lo. Aduh. Lanjut malu, Bli. Nah, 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 nah. Jam dengan Oké. Song. Mengejar-ngejar berarti saya. Bakso, takap, takap, ya, Pak. Song apa? Song suling. Song, song, song. Gesit apa, Pak? Nak tiang zaman now sing nawang gesit. Gesit. Apa artinya, Pak? Gesit, gesit. Bahasa gunung. Betul, Bli. Bahasa gunung, gesit. Gesit. Matahari, gesit, Pak. Semangat. Oh, gesit, Pak, semangat. Ini, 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 ini. Ini coba isi anu, Pak. Oh, saya tadi isi. Oke, ini jadi pakai. Oke, kuning. Aduh, sabar nih, Bli. Apa pengibing nih? Tulisan nih, Bli. Ini sini, sini. Lu bantu sih di sini. Lindungi. Oh. Yang menggandeng lalu sih, nah, Bli. Nah. Gendeng celak-celak. Lah, apa, lah? Konsep percaya jani kalau. Nah, nah. Pak Jero, Pak Jero. Niki, nyak magending sareng tiang, Pak Jero. Gending celak-celak. Oh. Gending celak-celak. Kelekeng celak. Nune. Nune. Eh, misi nih. Bujang. Oh, pasti di kompek nih. Kompek beten. Madue ape, Pak Jero? Jangan nakon ape. Nagih nomor bel. Oh, nomor bel. Nak jani, jani nak cewek anu lebih mendekati cowok. Oh, len gumi jani. Len gumi jani. Oh. Secara gumi kak, ah. Oh, pidan len, raga ngalih kumah-kumah. Jani len. Gumi jani tusing cara ipidan, nak luh bajang keweh mengalih. Yen jani gumine suba maju, ulian eluh bisa ngajakin besi. Oh, gitu. Celak, celak, celak dagen beli. Yen beli kangen ken tiang. Kenal sing. Celak HP-ne. Oh, HP-ne celak. HP-ne Pak Jero, mana HP-ne Pak Jero? Ijo aden. Nggak punya HP dia. Nggak punya HP. HP ibunya bawa HP. Biasa, nak biasa kene ngayah. Orang kena lingsir, nikah kena lingsir, nyen ngayah nyen nak. Nggih. Sing perlu nelpon. Sing perlu nelpon. Oh, berarti aku telepati nggih, Jero? Sing, ya, telepati bos keras. Menanggan api. Aja itu kan Riau. Oh. Iya. Men tiang nak di HP kan uning nah. Ida istri ngaba HP ya. Anan beli griya malah celak-celak. Ida istri ngaba HP. Celak-celak nyanan. Eh, apa? Eh, jadi kita jak Pak Jero nanti marah, Pak Jero. Ida istri ngaba HP ya. Ida istri nyanan buka di griya celak-celak. Beli. Apa ini celak kata ini apa ini? Takut yang jak Pak Jero tuh. Oh, Pak Jero ini bisa dirando. Soalnya Pak Jero orang marah telepati. Oh, kentene ke kudung tu rando, merajah. Dados tiang, tiang. Aduh, Bli, pada mulai ya. Oh, mulai tu lagi celak-celak, ah. Buang apa celak-celak? Ayo, Pak Jero. Kenalan ya, demen Pak Jero. Gek klepon. Bas manis. Bas manis. Kan demen makecot, Jero. Tidak, tidak, gumi tengah. Gumi tengah, oh, jadi nih. Siap lah, bos, siap. Lanjut, Bli. Ngalih cowok ganteng. Ya, itu malah cocok, wak bajang cowok. Cowok ganteng ngalih dini, iya. Jadi, Bli. Joget, joget, joget. Niki jomblo. Aduh, nak tiang sing demen jak Pak jomblo. Kumisne kuang tebal. Ngalih kumis tebal, malu. Bapak istrinya di mana? Ada opak mana? Niki Bapak Eka. Eh, lo, kemo, lo, kemo. Lo, lo, kemo, lo. Adi sing. Hei. Nak yang nak ngerayu Pak Eka. Oh. Ih, yang rebut ini. Kong, kong, kong. Oh. Tadi yang di sini. Aduh, yang sini. Yang kamu gandeng, isen tuh nanya. Mak, mak. Tiap sut magandeng, isen tuh. Wéh. Mak, mak, mak. Oke. Tuk, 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 mak. Gini, mak. Sing. Oh. Ya. Nah, tuk pok, nah, sut magandeng tuk pok. Oke, tuh. Bading, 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 eh. Sangkaning rasa tresna. Oh, ibu ayo. Laki main kaca nih. Aduh. Anjing jalan aja cuma. Gula. Lingkang lingkung, tiang jalan mula, nelponin bang. Kelet, kelet, celana, kelet, celana. Tunggu, beli sabang. Balik di jane. Balik ngudiang ni. Desa Lingkung. Aduh, Ibu, ampura nih, sida 5 menit. Ini caca. Kancing bilangnya nanti, Bu Caca. Mati, Bu Caca. Desa Lingkung. Nah. Bani, kamu caca deh. Bani ngapa-ngapa? Ibu Caca. Langsung bani talak telu. Saya benar talak telu. Apa sandal, Bli? Kak, kalau foto, Pak. Bapak mau kayak di Granina, nih. Di Granina sana, Pak. Nah, niki apa tuh, Pak? Oh, seminar. Eh, kelihatan LPD kan, Niko? Dia kelihatan LPD kan? Ini kelihatan LPD. Bang Lampes. Wis Banjar. Wis Banjar. Aduh. Bli, ijo, Bli. Kak! Bekalen mulih, bekalen mulih. Mulih. Bekalen mulih, Kak. Eh, tak mampu asam. Pak Caca gara-gara nih. Kamu! Adi kalen yang ke aku. Aduh, Gék sendiri disuruh nari, Bu temenin Gék, Bu. Nari joget ya, Bu? Bisa. Ayo, Ibu. Bli. Adi kalen, Bli, ya. Aduh. Aduh, alih yes, ande. Makanya bunyi pedalem, Bli, ya. Oh, udah, udah. Lo kan kéné ngigel, Gén. Ngigel joget, Bli, ngibur jani. Oh, ngibur. Ngibur. Bang semangat jani. Semangat, mai. Ya, lah, munyi ben manis, saya ngadok kalau busuan. Eh, lihat kan ibeng nu bagus, Bli. Oh, nu bagus. Ya, karasi sih ngadok. Hah? Karasi dong. Nucen. Hah? Kada dong. Hah, koneng ngalih kumis tebal. Pahit apa, Bli? Hah? Pahit apa, Bli? Oke, dah. Hah? Aduh, aduh, cepatlah. Nika nak ngibing jaran layang menggat. Ah, kekah ajan. Awang beli, Bapak anu to. Eh, nyén to. Durasinya paling lama. Wih, wih. Durasinya paling lama. Paling makelo. Paling makelo. Wih, wih, wih. Kéto bener jaran layang menggat. Ah. Beli. Anu ditu to, nu jaonya ditu to, beli. Eh, ditu to. Mara paling semangat lagi joget. Jani mara pesu jogetné, sing bani pesu. Ah, nah, nah. Mawanén ditu kan. Sing bani ini mesuang di sisi sing bani. Payu joget, beli. Ada nengil di belakang. Oh, busan galak ya lo. Galak busan. Oh, weh. Kutik-kutik ngejek ya. Nyén ngutik jet lo, san. Nah, ngisi rokok. Ah. Jani rokok isi ya, mara kutik-kutik aja. Gék bang yang pok, gék. Apa tak, gék? Bang pok, gék. Nomor WA. Oh, gitu. Ada nak nomor BH tadi. Bang, nomor BH ada, beli yang BH. Tenang ya, mara. Pak, nak umur yang patuh ya, Pak, nak, Pak. Ah, gitu. Bapak nu kata kumis uban tau. Ah, jangan macam-macam, Pak, ya. Oh, kéngkén bener saut. Buang begek. Oh. Ya. Oh, minta sing tadi kata. Masa anak aja kata tuh. Ah, hujan colek aja, téh. Mentransfer pes tadi. Ah. Eh, jangan transfer pes. Aduh. Beli. Ya. Ija pekak, beli. Pekak. Hah? Yo, yo, ditu. Beli kopi. Beli kopi di pelabuhan. Ah, di pelabuhan. Ya, ini di pelabuhan ija né adané, beli. Oh, ini di Ketapang. Di Ketapang né adané. Kondén kan di Bali. Kondén. Oh, oh. Ini ada apa, beli? Aduh, halo. Aduh, ada nak bagus-bagus ini di pelabuhan. Aduh. Ini, beli, ini, beli. Ketapang, beli. Sing. Beli. Tekon kan? Ah. Beli. Eh, tombén nepuk nak bagus. Tombén nepuk nak bagus, beli. Eh, kéné mau nak bagus. Nak bagus sing ngelah mik. Adi sing ngelah mik. Beli, ajak dua gén mikné, beli. Ah, ajak dua masuk komik. Ah. Eh, usah layon beli. Hah? Usang bayu, nak udah usang bayu jero. Lagi mik barang-barang. Oh, gitu. Sing tadi mik barang-barang. Artinya mik besi. Apa sing menular virus itu? Oh, benar. Sing nganggon protokol, ah, protokol kesehatan. Aduh. Nawak titiang monggo Gusti. Wau rauh kija wau. Lah meli kopi bengang sudah ngelah sama boten sih. Kena uang boten ngunyang-nganying, ngunyang-nganying. Oke. Beli kopi mara jani bailang. Oh, kénten. Ah. Wih, niki wénten nak jegég. Udah ada nak jegég, jeg sing pamaringan tangkil kan lah. Inggih tekang. Aja ning tuni dia ngajak ngotor niki ya. Oh, lihat aja tekang, ya. Inggih. Ada nepuk nak jegég? Inggih. Bé, dayan ci mat suba ci nepuk nak jegég, jeg sing ci. Ah, ngaukin gelah ci. Inggih. Oh, wih. Kula Gusti nak malam numbas wédang ten nyamat sareng tiang. Udah biar nyamat seliu lah banyak. Oh, kénten, nggih. Ya. Oh, niki nak jegég. Oh, niki Gusti tiang. Beli, mana ada nak bagus kéné harus rayu, beli. Ah. Bisa ngerayu. Bisa. Nak Bruno ngerayu. Men jani cewek ngerayu. Oh, kata zaman ini. Ah, beli. Gending Dék Ulik. Oh, gending Dék Ulik. Beli, gending Dék Ulik jani, beli. Buang ceritané, jep ceritané. Jani yang dot ngerayu malu. Adi makelo rayuané men kéné nak ngerayu. Aduh, beli guminé panes gati. Sing lemahné, petengné masih ongkeb. Yén masabet, pesu peluh mrepeh. Yén malalok, jejehin rambut guyang. Suba tawang laguné galak-galak, yo masaré matlana bawak-bawak, lagu jani bungutné buja-buja, ngorang beli, bekenal ya, gelah né jeg beli né gelah. Tiang dadi sundih setrongkeng apang galang. Sundih setrongkeng koné apang galang. Beli dadi tukang kompor né. Macam né. Engkén tukang kompor, Li? Keceritan jan jasa pritos. Cerasa kompor. Akecrat. Kecrat. Cerat. Adi kéto munyiné? Makejang telah bayu. Eno, biar pang kerasan. Kerasan. Nak jumun aé. Yén tiang dadi bungan cempaka ané berek. Hah? Adi berek? Beli dadi apa jani? Beli dadi dangap-dangap né. Engkén dangap-dangap, Li? Jak mekeber. Nah, kepunyané engsak, engsak, engsak. Ada makejang no. Aduh, dalam beli yang endok. Aduh. Lah munyi. Aduh, kapan motor ini? Aduh, Gusti Nawang. Né sebab sai ci ngigel lemah peteng. Kangguang nang minggu cepok aja lemah peteng ben mani ngigel. Ibi ngigel, telun ngigel, jeg telah ya, ci ben ngigel. Pragina laes deh, Nawang, Li. Kénten, kénten, ten wénten pemasukan. Anak yang teng masuk, eh. Aduh, apa ingin kénten-kénten bujuh bungut kurangnya. Negak malu beli, negak beli. Nah, apa yang sing mulih? Benjak petang kan ndak jukut dengan bungut yang kurang. Aduh, kéweh aja dadi pragina. Lan buat lami bangcang sakit. Nak degak deh nah. Nah, beli negak apa beli di pedalem no. Aduh, masih. Den, den, malu. Jani sebet lah menginjil mani dija ngigel. Mani dija ngigel. Ampun, tak kén ngene kolah. Adit lah munyi. Ya, ya, lah, nih. Aduh. Ila jegég, jamin ila jegég beli, ngudiang bagian beli anyar. Apa buin dadi dapur dadi sumur, nyoncong sumur di kasur beli paling manjur. Nyoncong sumur? Biyen tiang tugas pan nyoncong sumur niki. Aduh, melemat cebayun niki. Nah, beli nengil, itu beli nengil, negak. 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 Sing dadi ati begitu bangun, ya, terus. Pokok orang yan-yan dah bangun, bolemat kita sing nyak bangun lah saya. Nyén adané Wayan? Panak jenik. Oh, panak jenik. Sing dadi orang nagih pentil, makanya nyak nengil. Oh, beli sayang, wantah suksma ning ngidang bibih tiang ing rasa. Yén dadi idih tiang kén beli. Kénkén, kénkén. Enyak kéh beli dadi tunangan tiang. Pas nyak, koné jegég nih. Beli. Ini sebenarnya nah beli. Bagus saja nak beli. Lo bang. Lo bang sekan nawang. Ah. Kenalan ya kalau beli. Nawang tiang monggo Gusti niki. Pang kénten kayun makenalan sareng Gusti. Oh, makenalan. Nggih. Oh, gitu. Nggih. Tomén kocap ingat. Udah makenalan sing nyak dan sing lah mangadan lah kénkén dah. Nyak yang beli nyak. Oh, nyak. Taros ya. Oh, men moné jegég nih. Sing rasa nyidang jeg sasur rangkiana ngepung mirip nih. Nah, ngoyong ya sing kénkén gajah. Bernama pinaka saksi rikalané beli mamadu tresna. Tresna suci gelahin beli. Nguda adi Ci sing percaya. 21 Galungan suba paek, beli payu lakar ngidih adi. Ménan Galung beli nak nujuh. Ménan Galung né, Jil. Galung ten ke ten suun. Terus wénten ngén Galungan. Oh, berarti jani suba madan klau. Klau nggih. Suud klau apa? Suud klau. Ah, berarti bapak né demen matajen, suud klau jeg buik jawabné. Nyak kéto, Pak? Nyak. Oh, seken men bang orang suud klau buik jeg anak matajen, betul. Suud klau dukut. Dukut Watugunung Sinta, Landep, Ukir, Kulantir, Telu, Gumreg, Wariga, Warigedén, Julungwangi, Sungsang. Eh, kok makelo? Dukut. Yén suud wayang napi? Apa? Yén suud wayangé mulih. Baca nomor 1, Bang Jamal, kan gambar lu. Yén suud klau buik. Jani suud wayang mulih. Men suud prémbon topéng Sidakarya. Nunas apa, Bli? Nunas. Berarti ini semua waduk sekan gambar. Kriak, kriak. Normal, belum sih. Sih, tunin busan jero pragina, sekan gambar tiang nunas dumun nggih, gitu. Nggih, durus, durus, Pak. Yang sing manasi, ini tapi dobel. Dobel jelas nika nak gedé soalnya. Ah, Bli, ah. Harus pang bek nika ngajeng, Bli. Oh, men sing liu makan sing ngidang magamel. Ampun boleh bicara rokok. Aduh, Mas, ragangé. Men maan tunas sik kéto lagi. Bos rakené enggak merokok. Nggih, janten nggih. Mangga puput mrebo sing nunas. Nah, desa Ratu nyunar galang. Adi, adi sang jegég nak muka Déwa. Ayo, né sekejap mengonyang-onyang rerasa. Manis. Tak tadi. Halo, kéto. Men udah sing malu. Sampun napi? Aji bang gelas sing dalam gelas. Inggih. Bunyi. Sampun napi, Pi? Men moné jegég, jegég, jegég. Wéh, wéh, wéh. Aduh. Yén unin kang mayang dia kadi ratih nyala, sareng, Ratih Serada Juna? Nggih. Kan ratih. Niki Ratih Jalantara sareng Sang Hyang Semara. Oh, kéto. Nggih. Ini cocok. Ini cocok. Men moné dé jegég né. Nggih. Kéwala gelas sing nawang adan jani takon sama. Oh, mangkin cek tugas nggih. Nek penting kan ampun. Adi ayu ya kéto ya suba beli. Nah, sujatiné déwa, nyén adané déwa, né pang beli natatasuné. Sing tawang beli, yang nyén beli. Anu paling jegég, jegég, jegég dini nawang. Nyén. Tiang luar siki, beli. Oh, luar siki. Oh, di luar siki. Ah, beli, nak yang kau ngayah ke Gelgel Pura. Oh, sareng ke Bali. Nggih. Oh, berarti tujuannya luar siki patuh bukan tujuan gelah ke. Nggih, patuh. Ada undangan kemu ke apa ada anu macam jengah. Nggih. Nah, sendida nak mediksa di Bali. Nggih. Oh, patuh. Berarti patuh tetujon Ni Luh kang warung beli. Patuh, Beli. Bener. Lan jani lan beli nyén sing ada lén pang I Déwa nawang. Sira niki, Beli? Patih Madu beli Madura. Patih Madu. Lamun kéto, Beli, bareng-bareng nyak kemu nyak, Beli. Nah, sedeng luung ngono jani sing kita menapa biyen antosan. Mené suba nyak anggon gelah calon rabi, jani sekalian iraga tangkil kén Ida ka griya. Prasida iraga nodia karyan Ida sing kita ngrastiti, artiné ikut berdoa pang luung, pang rahayu labda karya karyan Ida. Nah, aksi padisan kita mesti kena iluh. Yéning kénten titiang wantah sairing.